Karbi Rongrak, Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong lapen Amri Bordi ahem along Teron Chingrum Amei mate Teron Nokhum pen Rongchecho Lindok ahem along Rongbang Sokthon Amei padopon. Bangso amei along mei jari ponlo Teron Chingrum Amei dunmeiphu Rupsing Teron pen Lindokpo Dhonsing Teron lapen bidisar ex MLA Rupsing Teron, Rubber Board Chairman Chotra Sing Teron lapen alohi sarpo Karbi Recho Longsing Ronghang chetongdun pen mei ardi pidun rinti. Lapen non kevangji asengkan pen ke arni hot ponsi Rongbang Sokthon ajaimek padopon. Lapen Teron kedo atum an ke menu chipidun rep nangji pusi pachini choningri ponlo. Pini Rongbang Sokthon along sok keponpedet apot ta mei along chethan ponlo. Kopi apotsi chethan pon nangkok ma pulotangte Rongbang Sokthon pule sok hen phirui heihui avedet ke chokche. Asap sovet aron atang pusitame dovek nangji pusi pachini ponlo. Teron atum arecho ke bang throk do. Lasi la bang throk arecho atum aphan tame pini Aru niphai 29 arni si la rong throk arecho atum aphan ta archo ponlo pusi than pon. Pini bangso amei along Teron Nokhum pen kachetong pon aphai jumchet. Jumchet alamthe ke pini long throk adim si kahumri dam nangkok. Lapen pini kahumri dam adim lake Chinthong, Socheng Dhenta, Rongrak, Amri la longphli adim si humri damlo. Lapen muneng aningkan pen ke elongver adim si archo ponpo puta than pon. Media atum aphan ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lapen ke ladak pini Amri alongri duo pinpo akehai Monsing Milik pen Borli mate itum adili lo, ke alangphan itum Teron Chingrum Teri Pemai ahin pen pohu pak sitame alangphan man pen pikanglo. Lapen ke pini ladak det lapu kali, Chinthong, Amri, Rongkhang neli Lumbajong sitame nelitum Teron Chingrum ahin pen group chethakse along along damlo, si Rongkhang alongri, Rongrak along itum anokhum Rongchecho Lindok lapen Teron Miri aphan ke akehai Rupsing Teron, Teron Chingrum Teri Pemai ahin pensi alangphansi in-charge pilo. Lason tangthak Chinthong along, Chinthong adili, Chinthong Teron aphan itum man pen pidam, lapen ke adunthu ladak dunong kela apinpo atum aphan Teron Chingrum Amei ahin pen man pen pikangse kadokave non aphrang keklem kedamji aphan itum bidi sori chipisi kadokave aphan chingki chethan kang, lasi kadokave aphan mesen pen kepachun thek apot ladak Doramla Havar Amei mate Teron Chingrum Havar Amei atum aphan ta choro kangse. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.